ukubana iglass apha etafuleni iqinisekile apha ezitafuleni sikhona imbodlelana ezinhle apha zinemibala eshiyashiyanayo sizawuya kathathu ke kweli thonsi ndizalikhwaza ubangaba kule bhotile lapha kuwe akekho u-NON ungayingamandla usezawuqhuba uba ibhotile yakho Sendikuthana ngaphambili kaloku Tato, why Josie got the camera? Why Josie got the camera? Yeah, see, why Josie got? Isabongo kayishushu le bottle ungayijongise emntwini ungaphupha amehlo umuntu esengxakini ke ndim namntu ume ngenyawa ngane ndiphele imani ke ngicela masigaleleni selindilinde masigaleleni ngicela selindilinde Galera classe. Galera classe. Dipende dessa kaloku man. Azalisha ngoba baba kapha ya. Lena ayinaye unani. Ayinaye NON ayinaye. Uba uyayodaha nathi ngapha. Umgidi mawufane nomnye. Imani ngoja sikhule hakini. Zawukhawule hakini ngomasiyeni. Sicela sisebenze ngohlobo. Simani ngenyawo. Sicela sibe ngenyawo lesiglasi. Sicela masibe ngenyawo. Masibe ngenyawo. Kalela nakubantu. Ngaya ngela sibekaya. Sizawuya kubeka thathu mase sinyamezela sesigqibile sawuya kubeka thathu yenzela into bungayithi laqa yonke ungayithi laqa yonke sisuka okokuqala ithamo lokuqala esizawulenza masimameleni ithamo lokuqala esizawulenza sakwenza ithamo lokuqala sibulele amanyange sibulele uThixo sibulele uQamata sibulele abantu abadala ngokuba benze lo mhla kalimnandi ube impumelelo. Cheers. Cheers.
elesibini sesigqibile. Elesibini sizakwenza itoast yesibini ngoku, sizawuphinde sithi laqa. Lela yesibini sithi kubazali abakhulise lo mntwana, kubazali bebengalali ubusuku nemini esenzela into umntwana zakhule ade afikelele kweli nqanaba, bamthatha bamsentabeni wabuya. Sithi kubo nakuye umntwana uThixo abasikelele. Cheers. Cheers. Sizawukhwasa isitulo ke ngoku kokugqibela. Okugqibela. Okugqibela. Lena sizawuyenza yeyokuthi amanyanga uThixo kaSirayeli, abantu abadala, ikamva lakhe umfana angakhuselwa, anganikwa amandla, aphiwe ubulumko, aze akwazi ukuba ngomso akwazi ubulela abazali bakhe ngento abamenzele yona. Eli khashu lelikalimnandi, sithi limnandi makwande. Enkosi kakhulu. Yabulela MC. Yabulela Amelani ngawa sizawuvala. Ngoku sakwamkela ufele. Alufefe. Sizakwamkela ufefe ngoku. Xa sizakwamkela ufefe ke. Ithi loo nto leyo siyavala. Kokugqibela. Phelile into besiyithetha. Phelile into besiyithetha. Into eshiyekileyo ngoku inye. Laa nto ibithandazelo, analyze umthandazo, kodwa umthandazo umamele wona. Apha emthandazweni uthandazelwe nale nto esizawungena kuyo ngoku. Yabona ngoku sityile. Elandelayo ngoku sizawusela. Thandazelwe sizawusela. Wathi umntu abethandaza sisithi xa sinxilile. Simelandela kuthetha. Uthe nomthandazo eyaleza uThixo kuthi, etheleza thina kuThixo. Wathi Thixo sesithi xa sinxilile uhambe nathi Thixo singalahleki. Sizawunxila ngoku. Ithuba sinalo lelokuba sisale sinxile singagezi kodwa sonwabe. Masicele ke ngoku iinkokheli zecawe sizokwamkela ufefe. Tata uConjwa, sicele tatam sizokwamkela ufefe lale msitho wonke. Sivaleni. Kaloku besivule ngengoma ecawe kaloku mamsokwathi kunjani kani? Soda siqi
alwaba ufefe lwenkosi yethu Yesu Kristu, thando lukaThixo uba unobudlelwane bomoya oyingcwele, ezonke zingaphumla nathi sambathise sonke sikhuseleke kude benaphakade. Amen. Asihambi singafumananga ukufanyana nokufanana. Asihambi singafumananga ukufanyana nokuthandana. Asihambi singafumananga ukufanyana nokufanana. Walilizwi lekhaya ndiyacela masimamele nje lona qha eliza konwabisa. Mandibulise nje ngelihle likaNkosi yethu Kristu igama. Amen. Ikhaya lithi make kuhlalwe nje lolu hlobo. Line master plan elizawudisha ngayo yonke lento futhi izaba the first of its kind nizawuyibona. It's going to crystallize itself before your eyes. Sinigeni nje i-5 minutes ngizodibana epoyini. I-plan yona, the management plan iyizoleti kuyipayipayi. Tato.
Aleta
了我不我了，这抓个我不能我的。
Thank you.